Bismillah. Plus silencieux que le vent, le noctambule vira dans l'avenue déserte tel un ange de la mort, rasant le pavé luisant de ses rémiges membraneuses. Jusqu'ici, il avait survolé en vain l'immense cité plongée dans les ténèbres et commençait à ressentir une dangereuse lassitude due au manque. À chaque battement d'aile, il perdait de l'altitude. Il devenait plus lourd, plus gauche. Il espérait qu'une pensée viendrait heurter la sienne, une pensée assez consistante pour lui rendre ses forces, une pensée assez vulnérable. Et tout ce qu'il avait capté jusqu'ici n'était que bribes volatiles, sans grande valeur nutritive. Étouffé par l'épaisseur des murs et des vitrages renforcés, ses proies se cachaient, elles, se terraient dans leurs cellules de béton gris. Le noctambule frôlait les façades vertigineuses des immeubles des quartiers populaires. Il constata avec effroi que son ombre s'y projetait. Démesuré et griffu, son ombre, c'était donc qu'il devenait de plus en plus matériel. La peur s'infiltra dans son cerveau primitif, presque aussitôt balayé par une délicieuse sensation. Une pensée venait de s'immiscer en lui, qui raviva ses cellules recroquevillées par l'agonie. Une belle pensée, de celle qu'il était si rare de dénicher. Tel un requin, affolé par l'odeur du sang, le noctambule tourna sur lui-même et remonta vers la source de l'effluve. Il trouva les fumées opaques qui montaient des boulevards vides et distingua une impasse sordide et mal éclairée, mal protégée. Il se joua des pitoyables projecteurs supposés repousser sa convoitise. Je veux un enfant, un petit enfant, désir, chaleur, enfant. La pensée, le noctambule absorbait les ondes mentales avec délectation. Son intelligence limitée lui interdisait d'en comprendre le sens, et en eût-il été capable que cela n'eût pas apaisé sa soif. Enfant, amour, bonheur, désir, c'était la plus belle pensée qu'il ait captée depuis des nuits, la plus belle proie. Il réduisit son champ de perception à une fenêtre éclairée, entr'ouverte, qui brillait comme un phare au centre des murailles aveugles. Repliant ses ailes derrière son dos, il se faufila sous le faisceau de projecteurs mal réglés et se posa sans bruit sur le bord du balcon. Devant son miroir, Martha brossait ses cheveux, couleur de miel. Elle était longue et belle dans un déshabillé de soie verte qui, par transparence, dessinait au fusain ses formes parfaites. Il faisait lourd ce soir. La pluie n'avait cessé de tomber toute la journée. Martha n'avait pas eu le courage de baisser le store de protection. Après avoir branché la lumière extérieure, elle avait laissé la fenêtre guillotine à peine entr'ouverte pour laisser pénétrer un simple filet d'air. Un léger crissement lui fit suspendre son geste. Elle fronça les sourcils, cherchant un quelconque reflet dans son miroir. Elle n'en vit aucun. Le rideau ondulait doucement, fragile rempart, la séparant de la nuit si noire, si dense. Le projecteur fonctionnait. Martha savait n'avoir rien à redouter. Elle haussa les épaules et reprit consciencieusement sa tâche interrompue. Elle voulut se montrer particulièrement séduisante ce soir. Carson devrait se souvenir de cette nuit toute sa vie. Il avait été long à convaincre. La difficulté de son métier, son contact permanent avec la misère des rues et l'hostilité de la population avaient altéré son caractère, sans compter le souvenir de la guerre, de la capitulation, sa jeunesse brisée. Mais à cette heure, il avait dû abandonner sa patrouille. Dans quelques instants, il serait là. Martha quitta sa coiffeuse et se leva pour contempler l'effet produit dans le miroir sur pied. Pas mal, apprécia-t-elle. Pas mal du tout. Elle songea au bouleversement qu'un enfant entraînerait dans leur couple. Mais elle s'était préparée. Elle n'avait pas peur. Enfant, amour, bonheur, union, songea-t-elle. Tapis dans l'encoignure de la fenêtre, le noctambule la reluquait. Enivré par la force des pensées de cette femme qui se croyait seule, il glissa une griffe dans l'interstice de la fenêtre mal fermée. Martha éprouva une curieuse sensation de froid, pour la première fois. Elle distingua l'ombre insolite qui se déployait sur le mur.
qui pivota brusquement. Un cri d'horreur muet arrondissant ses lèvres rouges. Le dard s'était déjà enfoncé en elle. L'ascenseur était une fois de plus en panne. Carson Ledico soupira. Décidément, les éléments se liguaient contre lui. Pour le mettre en retard, il emprunta les escaliers de secours d'une foule légère. Il débouchait sur son palier lorsque le bruit d'une vitre brisée écorcha le silence. Son sang se figea dans ses veines. Il fit voler le pont de sa gabardine, et tout en remontant l'interminable couloir, sa main plongea vers son revolver. Il défonça la porte de son appartement sordide, aux peintures craquelées, aux décorations à dessous, les jambes fléchies. Il inspecta rapidement le salon des heures en braquant son arme à deux mains, puis à demi courbé se dirigea vers la chambre. Au premier coup d'œil, il sut qu'il était trop tard. Son arme lui glissa des mains et tomba sur le tapis avec un bruit mat. Martha gisait devant la fenêtre, recroquevillée, dans la position du fœtus caractéristique des victimes de noctambule. Ses cheveux couleur de miel voilaient son visage, que Ledico savait friper. Méconnaissable, ses yeux blancs et éteints à tout jamais, tel un voile d'ultime pudeur. Oh, Martha, gémit-il, Martha. Le détective n'eut que le temps d'entrevoir le rideau trembler et la fantastique forme noire prendre son essor avec la légèreté d'un courant d'air. Elle ne reflétait plus d'ombre. Elle n'avait plus de corps. Elle n'était plus que fantôme. Ledico déboucha sur le balcon. Il s'arc-bouta sur le projecteur et orienta son faisceau dérisoire dans sa direction. La créature était déjà hors de portée. Elle avait perpétré son crime avec la certitude de la plus totale impunité. Cette pensée écrasa Ledico de toute son horreur. La plus totale impunité. Il glissa le long de la rambarde, se mordant les lèvres, au sang, pour ne pas hurler.